Hello guys, tabuk chwng sokphaijak Belonia o. Tabuk chwng thangnai tongo shooting spot o. Tabuk chini dol rok nokhorwi tongo, chwng tabuk thangwi tongo. Gari bo phaijak tabuk nuknai nai tongdi. Iko tabuk gari sokphaijak. Iko chwng tabuk thangnai oro video khainani. Chwng tabuk thangwi tongo. Bharat Bangladesh Maitri Udyano thangwi tongo. Chini loge o ko naidi. Mo khe makeup khlai rwnai bo. Mo khe naidi actress rok. Ei ko naidi actress rok. O uklogo nayok chini actor. Thangwi tongo, hai rwlai diba hai. Hai rw diba. Hey, hai rw diba. Are bo miya phuru rehearsal hopung khlai tongkhana. Hingkhe tabuk bo mwktwrwi maya, tabuk gari bisingo thuwi tongo taniya. Tabuk naidi. Makeup rwlai tongo borok. Makeup khlailaio. Omo khe saichung saichung khlai tong tiro bo. Kwrwng phu bo, kwrwng phu. Bo saichung saichung rwngo phu bo. Buini nangya ani sao. Position, position. Ready? Ready, action. Five, six, seven, go. Five, six, seven, go. Lip sync, lip sync ya. Tamo sadi. One, two, three, go. Hai khe di, hai khe di, kuno wngya. One, two, three, action. Ready? Five, six, seven, go. Cut. Action. Lip sync khaidi nwngbo, lip sync khaidi. Lip sync khaidi. Ai, tongo de, direction bo tongo. Ani khale nwng bai. Ani khale nwng. Just na. Ready? Ready, action! Action! Kaini si naidi, baire ta naidi. Nwngbo, nwngbo. Kaham khe nai tongdi bono. Cut. Tabuk chini shooting oroni complete. Tabuk thangwi tongo chwng.